تعلیمی اداروں میں تعلیم کے علاوہ کھیل کو بھی خاصی اہمیت دی جاتی ہے تاکہ طلبہ میں چستی پھرتی اور تندرستی بنی رہے، ساتھ ہی ان میں کھیلوں سے متعلق پائی جانے والی مخفی صلاحیتوں کو ابھرنے کا موقع ملے۔ سی بی ایس ای کے تحت چلنے والے سبھی تعلیمی اداروں میں ہر سال فٹ انڈیا موومنٹ فٹ اسکول ویک کے تحت سالانہ اسپورٹس ایکٹیویٹیز لیے جاتے ہیں۔ اسی سلسلے میں ثنا انٹرنیشنل اسکول میں پچھلے ایک ہفتے سے اسپورٹس ویک کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ 24 دسمبر سے شروع ہوئے ان کھیل مقابلوں کا 31 دسمبر کو اختتام عمل میں آیا۔ اس ہفتے کے دوران تیسری جماعت کے بچوں سے لے کر 10ویں جماعت تک کے سبھی طلبہ و طالبات کے لیے یہ کھیل مقابلے منعقد کیے گئے۔ ان میں طلبہ نے کافی جوش و خروش کے ساتھ حصہ لیا۔ یہ سارے کھیل مقابلے 2 زمروں میں انڈور اور آؤٹ ڈور کے تحت تقسیم کیے گئے۔ انڈور مقابلوں میں رائفل شوٹنگ، ٹیبل ساکر، اسکیپنگ ریس، 1 منٹ شو اور ٹیبل ٹینس کو شامل کیا گیا، جبکہ آؤٹ ڈور کھیل مقابلوں میں فٹ بال، کرکٹ، کھوکھو، کبڈی، ٹف آف وار، بیڈمنٹن، باسکٹ بال، 1 منٹ شو، ریلے ریس کو شامل کیا گیا۔ سبھی مقابلوں میں طلبہ نے زبردست دلچسپی کا مظاہرہ کیا اور بھرپور لطف اٹھایا۔ رسی کھینچ مقابلے میں سب کی توجہ ٹکی ہوئی تھی۔ اسی طرح کرکٹ میں اساتذہ کی ٹیم کا مقابلہ طلبہ کی ٹیم کے ساتھ ہوا۔ پرائمری کے بچے بھی کثیر تعداد میں شریک رہے، ان کی بھی حوصلہ افزائی کی گئی۔ ان میں اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے طلبہ کو میڈل بھی تقسیم کیے گئے۔ اسکول کے اساتذہ نے طلبہ کی کافی حوصلہ افزائی کی۔ ثنا انٹرنیشنل اسکول کے سرپرست بڑے باجی، ڈائریکٹر رضوان سر اور پرنسپل لبنہ نازیہ میڈم اور اسپورٹس ٹیچر نے اسپورٹس ویک کو کامیاب بنانے کے لیے کافی اہم رول ادا کیا۔ اس دوران فوڈ فیسٹیول کا بھی اہتمام کیا گیا، جس میں مختلف جماعتوں کے طلبہ نے الگ الگ کاؤنٹر لگا کر مختلف کھانے اور پینے کی چیزیں مہیا کرائی، جنہیں بچوں نے اپنے پاکٹ منی سے خرید کر کافی خوشی کا اظہار کیا۔ فوڈ فیسٹیول کے ذریعے بھی طلبہ کو تجارتی اصول اور طریقہ کار کے بارے میں معلومات دینے کی کوشش کی گئی۔ Assalamu alaikum. I am Muhammad Tabish Rehan of class 10, a student of ثنا International School. Today I am here to speak few words on the going on sports week. I believe that everyone present here is doing good and are super excited for this event. For good physical fitness and strength, sport is an integral part of our life. Sports makes our life interesting, teaches us to work hard, and it pushes our limits to reach a new high. Our school has a variety of sports events such as cricket, football, kabaddi, and many more other games. We are encouraged to choose the favorite sport and excel in it. This not only gives us strength, but also gives us a career opportunity too. For today, we all have practiced a lot and are super excited for this. And I would like to congratulate the sports staff and the management of this school for putting in the effort and making this possible. Thank you. Good afternoon. We are the students of class 10th of ثنا International School. We are here to express our thoughts on Sports Week. I am going to speak on the behalf of the whole class. Sports is a human activity involving physical exertion and skill as the primary focus of the activity. Sports helps us in building our character and also helps us in building our team. In our school, the management has given us the opportunity to have this sports week, and a week is dedicated for the sports week. The students are divided into 4 groups. There are 4 houses. Each houses compares to get at the top. Some win and some lose, and the best part about this sports week is that everyone enjoys it. Then there are the outdoor games and the indoor games. In outdoor games there are sports like cricket, football, kabaddi, etc. The outdoor games are to maintain the students' strength and build them physically, and the indoor games like 1 minute show and rifle shooting is to make students more productive. Then there is fun feast. During the sports week there is a fun feast also held. In the fun feast, students bring food to sell and everyone eats it after the playing games. We are extremely thankful for the management to giving us this opportunity to have fun and enjoy ourselves. Thank you. Assalamu alaikum rahmatullahi barakatuhu. As the sports week started in the 24th, alhamdulillah, it was so exciting, it was so exhilarating. Students, teachers alike, they enjoyed a lot, and we as a team, teachers, we taught them
to how to face the even if you lose the match. So Alhamdulillah, we saw that with our team, honorable under the guidance of Bade Baji, Rizwan sir, and our dear principal Lubna ma'am. She always guides us. Alhamdulillah, she always cooperates us. Rizwan sir is always there to help us, to give us the guidance. On the whole, Alhamdulillah, it remained very exciting. As you know, for the last 2 years, not a single event was there. So Alhamdulillah, it was equally exciting for teachers, students, parents, with different shops were installed, and Kho-Kho, Kabaddi, cricket, tug of war, football, girls football, boys football. Though it was a very heavy kind of season, we can say, but even then the boys were shouting, exciting, and on the whole we become very much happy to, after 2 years, Alhamdulillah, Almighty Allah has given us the chance to show our excel. And Alhamdulillah, I congratulate to Rizwan sir, Bade Baji, Lubna ma'am for their contribution, and I pray to Almighty Allah that this school goes progress with leaps and bounds. Alhamdulillah, ours is a CBSE school. So I wish every parents, every student, every teacher all the best, and this school will inshallah make a lot of progress. And Alhamdulillah, Alhamdulillah, I pray that this school get more strength, and I request to the parents, those who want to admission, I think inshallah Sana International School is the best option. We have the team. Please come and see. Jazakallah. Yes. Assalamu alaikum. In our school, Sana International CBSE school, we have conducted 7 days sports week. This is CBSE intra-school tournament. We have taken so many various games like football, kabaddi, kho-kho, tug of war, badminton, cricket, football, and like individual games, athletics, individual games like athletics, relay races, and we have taken relay races and so many games we have conducted. We have indoor game also we have conducted, like table soccer, rifle shooting. First 3 days we have taken first to 5th standard boys and girls. Then last 4 days we have taken 6th to 10th standard boys and girls. Boys enjoy the games. These sports weeks, keeping the aim is to the boys and girls will enjoy the sports week, and they will get the winning and losing by the sports. मी आज सना इंटरनॅशनलमध्ये व्हिजिट दिली असता तर अतिशय नामांकित शाळा सना इंटरनॅशनल आहे, आणि याची जी मेन ब्रँच आहे 5 वर्षापासून ही शाळा कार्यरत आहे. आणि जेव्हा मी फर्स्ट ॲडमिशन घेतलो होतो तेव्हा पहिली ॲडमिशन माझी नागार्जुनामध्ये होती. त्यानंतर नागार्जुनाची सिलेबस जे CBSEच आहे, त्यानंतर मी सना इंटरनॅशनल पाऊल टाकलो. तर एक मुस्लिम सोसायटीसाठी अतिशय चांगल्या पद्धतीने हा संस्था कार्यरत आहे. तरी मी इथल्या स्टॉपला एक विनंती करतो की यातल्या स्टॉपने प्रत्येक ठिकाणी प्रत्येक स्टुडंटला व्यक्तिमत्व पर्सनल डेव्हलपमेंटसाठी विचार करावा. आणि त्यानंतर हा जी शाळा आहे ही प्रत्येक समाजासाठी ओपन आहे, त्याचे प्रश्न नाही. आणि याचं जे रिझल्ट आहे तर मी सांगितलो मी संपूर्ण इन्फॉर्मेशन स्टडी करून या शाळेमध्ये माझ्या 2 मुलांचं ॲडमिशन घेतलेलो आहे. आणि आता सध्या माझे जे लॉकडाऊनमुळे तर शाळा बंदच होती, त्यानंतर जी आहे ही आम्ही फर्स्टमध्ये ॲडमिशन घेतल्यानंतर यांची जी स्टडीचे लेवल आहेत, अतिशय इथलं जे स्टॉप आहे अतिशय उच्च दर्जाचा स्टॉप आहे. आणि मी सर्व सना इंटरनॅशनलच्या संचालकांना, शिक्षकांना यानिमित्त शुभेच्छा देऊ इच्छितो. थँक्यू. नांदेड़ शहर के फर्नीचर मार्केट का एक बड़ा नाम मदीना फर्नीचर पैलेस. जी हाँ, यहाँ आपको मिलेंगे एक से बढ़कर एक बेडरूम सेट, जिसमें हाइड्रोलिक पलंग जो कलर और डिजाइन में खूबसूरत और मजबूत, प्रीमियम और डिलक्स क्वालिटी के साथ, बेड के साइज में आरामदायक मैट्रेस, शानदार अलमारियाँ जिसमें जदीद तर्ज के सेल्फ और लॉक सिस्टम,
सिंगारदान जिसे आपकी तमाम ज़रूरतों के मुताबिक किया गया है तैयार। मियारी सोफ़ा सेट जो लिविंग रूम की खूबसूरती में करें इजाफा। सोफ़ा कम बेड जिसे बैक वक्त बेड और सोफ़े के तौर पर ज़रूरत के मुताबिक किया जा सकता है इस्तेमाल। फर्नीचर में और भी बहुत कुछ जो आप चाहे, खास तौर पर शादी व दीगर तकरीबात के लिए 20% डिस्काउंट के साथ वाजबी दाम, 2 साल की मुकम्मल गारंटी। तो देर किस बात की, जल्दी कीजिए। हमारा पता है मदीना फर्नीचर पैलेस, नज़द पाकिज़ा फंक्शन हॉल, टायर बोर्ड, नांदेड़।